Nu le va hna, na fanu le na fapa na dawt hna seh cun chaw le va rohnak nakin nun dawhnak tu hi run roh hna law na fale caah thluachuah a si deuh lai. Chaw le va tampi motor thil le ri inn le lo tampi rohnak nakin Pathian tihzahnak le nun dawhnak hi run roh hna law na fanu le na fapa an cutzat tikah na nun dawhnak hangthlum hi an run rel cawk te lai lo ti hi tuzan ah nu le pa vialte hna ralrinnak pek kan duhmi hna si. Nu le pa nih biadawh kan chimmi le holh dawh kan chimmi le bia ṭhalo kan chimmi hi fanu le fapa ca a zum har taktak i Pathian nih a ti hmat piomi bia le hla an si tawn caah na ka in biadawh lo hi rin chuahter hrim hrim hlah ti hi thazaang pek kan duhmi a si. A cheu nu le pa cu kan ka hin biadawh lo hi fawi tein a chuak i nangmah bantuk fanu le fanu lo hi kan ti a pinah nan chim tawnmi bia kha cu tahchunhnak zongah chim ka duh lo i va zei law va zei law tiah kan ti biadawh lo vialte kha chet tiah kan volh kan pom hna chiat kan sauhmi hna hi fanu le fapa caah ṭih a nung taktakmi bia le hla an si caah nu le pa vialte hna fanu le fapa cungah hin zeitik hmanh ah chiatserhnak bia, nuntawinak bia, lampihnak bia, biadawh lo hi zeitik hmanh ah na run chim tawn lai lo ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna a si. Fanu pathum le fapa pakhat ka ngei i cu ka fale tete cu cawnpiak ka duh hna caah an i khawn, an i sik, an i caak tikah zeitindah ka ti tawn hna ti cun kha na nau ka fale cu an upa bik hi u u tiah an auh i a changtu hi an ṭa si caah ka ṭa tiah an auh i a vun changtu hi a u zong an u bik ah khan pakhat um rih caah a nau zong ah khan pakhat um rih caah unau tiah kan ti. A u ca a nau, a nau ca a u tiah unau kan ti. A hniang bik nu hi na nau tiah kan ti. A hniang bik nu hi na nau, a hun changtu hi unau, a upa bik hi u u, ta pakhat ten ngeimi hi tata tiah kan dihlak tein kan auh dih hna. Cu kan auhmi cu kan innpa nih ni cawn hna i an hman ve hna a ṭha. Kan inn pawng ah tatan tampi cang. A ṭha tuk cucu biadawh a si caah tata le u le na nau cu biathar si lo i kan i auh cio bak si u na nau tiah kan i auh bawk bak si. Kan i auhnak a thlum a si si ahcun thin hna hi a hung kho lo cu. Kan i auhnak a bon lo ahcun thinhun lo zong ah thinhungmi kan lawh cu. Nu le pa zong nih fanu le fapa hi a kawh auhnak hi thiam a taktak. Ka fapa le hi le ka fanu le hi u u na nau tiah keimah zong nih ka auh hna. Rian ka fial hna tikah zaangfahnak tein ti tel loin zeitik hmanh ah rian ka fial bal hna lo. Ka fanu i chan te kum nga kum ruk simi zong hi na nau zaangfahnak tein ka Bible na ka lak piak tawk kho hnga maw? Pathian dawtnak le zaangfahnak tein tiah kan nolh zungzal i Pathian dawtnak le zaangfahnak te ti tel loin ka fale zeitik hmanh rian ka fial bal hna lo. A biapi taktak. Kha biadawtnak i kan hmanmi kha an i cawn cio i anmah unau lak zongah an i cawn tikah kha i kawhnak biadawt biathlum nih hin an nun a remh taktak te hi nun cheu kan duhmi hna a si. An i si kan i khawn tikah ka hei tongpiak tholh hna i Jesuh min in dam seh ka ti i an lu a fa i thlacam piak a herh theng lo zongah khin an unau rual kha ka kawh hna kha na nau dam lo i thla kan cam a hau. Kan dihlak tein na nau lu cungah kan kut kan chuan hna lai i thla kan cam hna lai ka ti i an ihnak cung te an dihlak tein an ning a zah bu khan cu kum nga kum ruk kum si kum kua cu an dihlak tein an kut kha a zawmi cungah ka chuanter hna i kan dihlak te khan thla kan cam i kan thlacamnak nih a va dam pekter pek ah a zei pek a si ah ka duh bik cemmi cu training tinṭan pek hi a rak biapi taktak. Ding tein i khawn tikah ka tongh-piak hna i Jesuh nih in dampiak ko seh, Jesuh min in dam seh ka ti. Thlacam herh lo zongah khin thla tawi te ka campiak tawn hna. A nu a dam lo tikah kha na nu ca thla cam hna usih kan ti. A nu lu chungah cun kan nupa farual khan kan kut cu kan chuan i kan thlacam thiam lo he kan vung au hmurhmar kan vung au hmurhmar i a nu lu cungah kan kut kan chia i thla kan cam. Zeidah ka chim duhmi si tiah cun fanu le fapa le tete hi an ngakchiat lio tein kan kawhauhnak hna le pakhat le pakhat kan pehtlaihternak hna hi a hram thok hi a rak biapi taktak. An ngakchiat lio tein u na nau te na cawnpiak hna lo ahcun an tlanval hnu ah u na nau te an i ko ngam ti lo, an thih tiang an thleng kho ti lai lo. Nu le pa hmur laka na chuakmi bia le hla hi a biapi taktakmi a si. Nu le pa nih thluachuahnak kan pekmi bia hi Bawipa nih a ti hmat lio i thluachuah a pek taktak hna kan Pathian min thangṭhat ko seh. Chiat na ser hna seh cun cu chiat na sernak hna cu Pathian nih na fanu le na fapa cungah a takin a tlinter sual lai ti hi ralrinnak pek kan duhmi a si. Na fanu le na fapa hi na dawt taktak hna ahcun na nu le na pa, nu le pa dirhmun hi a thlummi le fanu le fapa caah hangthlum a ngeimi si hi a biapi taktak. David siangpahrang pa nih mi nupi a chuh i mi nupi a chuh lawng si loin a chuhmi pa a pasal nih hna ka hnawh lai tiah phan caah a hngawng a cik. A ngawng a cik i zatlan ka phih tiah a ti i Pathian caah zatlan a dong kho lo. Amah lei cun zatlan a phih. A nupi a ihpi tikah fa pawi tikah a buaipi khotu hnga ding ca va a si i siangpahrang cu zeiti paoh in thil a tuah khotu an si caah hna hnok shote mi pa he an hun siah cun a ra lai he tiah ta nam le a hngawng vai cik seh a hngawng a cik i zatlan a dong cang a ti i Pathian caah zatlan a dong lo ai thok lawnglawng si. Nathan hmangin biahleng in a nun a coih ciammam i a calpadar in sawi buah tikah David siangpahrang pa cu a hmaika Pathian hmaika kut a hler i Bawipa ka tuahmi thil vialte hi a thlithup i ka tuahmi vialte hi na hmaika cun ai thup khomi thil pakhat hmanh an ṭung lo ka pal tiah sualphuan thlacamnak a ngei i Pathian na lehmi cu na sualnak cu kan ngaihthiam ko nain Bathsheba he nan hrinmi fapa tu cu a thi lai ee ti. Fung in ka tuk lai i na sual caah na sual hangkha kha na fa ka dinter lai ka hrawmh lai i na fa thi lai ee ti. A fapa cu Bawipa nih fung in a tukpiak i fung in a tukpiak ka ti lai maw a zawtter i a nunnak a lak. A nunnak a laknak a ruang cu a pa nun hangkha kha sualnak zeihmanh a tuah lomi a fapa te nih a din caah a fapa te hi tuan tein a thihnak a si. Nu le pa hna, fanu le fapa dawt zia thiam hna usih. Kan fanu le kan fapa kan dawt hna si ahcun nun dawhnak le hangthlumnak nun hi ngei ko hna usih. Mi na tei tuk a si si ahcun na fanu le na fapa hi mi nih na thih hnu ah an run tei tuk ve te hna lai ti zong ka pial lai. Mi tei tuk te hna kai tuk ka ṭih taktak si. Mi kan tei tuk hna si ahcun kan thih hnuah kan fanu le kan fapa le hi mi vialte nih teimi minung ah an i cang lai ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo awk a si. Nu le pa hna, fanu le fapa ca thluachuah a kengmi bia le hla kan lei le kan dang in a chuah awk a si ti hi nu le pa nih fale cungah ṭuanvo kan ngeihmi langhter ka duh.